Hola, mi amor. ¿Ya te quieres levantar, chiquito Mosi? Y aquí come mi bebé. Estás roncando. No te estabas riendo ahorita, hombre. Ay, mi chiquito, tan hermoso. Tan precioso, mi bebé. Ay, ¿por qué quiere llorar? Ya te voy a cargar, chiquito hermoso. Ay, qué precioso. Ya tiene hambre, mi chiquito. Ya tiene hambrita, mi bebé hermoso. Ay, no haga puchero, no. Ay, mi chiquito, mis pucheros bonitos. Ay, qué hermoso. Ay, ya, basta. Ya te voy a cargar. Ay, tiene hambre. Mi Tamagotchi. Bye.